Tuni hin video khat ga sem u ti na, chi video vang hi hung sao lou ding hin. Chomcha na kan sem ding hin. Chi, hoi me, tu masanga in kihalna ho chungchang chu na, Langkam Jong District, Haijang kom langa chu chungchang thu a chu neokhat hi kasei nom khat um in na. Chu chu ahile. Mi hin, eiho hi, einuisat mong mong hitauvin ti hoitah chu a kona nong khe. Ui khutnung hi jong hoitah in heuvin hinla eihon imacha itong ngam pouvin, imacha ibol ngam pouve. Thengsen in sei mai inge kate. Lang khu ga ti dinga hi, akom avel a cheng ho, ho koima se dang hipon, keng ni ho ngen chang cheng hin hinla eiho hin, in hung kihal a chun thuchen akihe naipoi. Koima chan social media a post hi uvin ahilou le, lim ho a su viral hi un ti min su viral lou din ati jiuvin hinla. YouTube pha masanga WhatsApp hihen lang Facebook a viral site a viral nunga eihon thu le la hettoh lou mo post pou ti. Iti ji kit nalai uvin na ipi kibol na ham chu hong hi. Tuni chan in kahe them naipon chu chan hong hi. YouTube dunga hi, na le lut lou diu koima chan thu na sei thei lou di ti ji uvin. Hinla YouTube pha masangin abonin WhatsApp na, WhatsApp group ma viral sa, WhatsApp group viral, bana Facebook langa ho Meitei te na hin post masat ji kit u ta na. Eiho, ikiga ga ema. Ta ka sei nom chu, tu chunga kibolna vang hi chu, igel a la pona jong umin, hinla imacha ibol thei pouvin, imacha ibol thei pouvin kati ni chu. Ami jong heuvin, ui khutnung hi jong heuvin, hinla. Tuni chan in koima cha kam kehdoh jong um naipon. Lamkai lang ho kasinmona vang hipoi o. Lamkai lang ho kasinmona jong umpon. Chuban le, lam natong ho kasinmona jong umpoi. Tuni a kapona jal a chu ken jong, a ground level in kache thei te hi jong le. Kati a hi che a hi muna kapona thu hi, japi het ding le, mipi het ding ben. Kei jong kathei kham kham in sei inge kati ti a hi kong kigot ahi in. Tu chung lai in kihalna hi. Jingkah langa kihal, jingkah langa ham ahilou nilhah lam ham a exact timing vang kihe thei in. Ahung hal ding kon chu Meitei pao tho uvin ti uvin na. Meitei area a ga lut diu vang chu hahsa tah ahi in na. Akom nai khovel a ukeng ni ho ngen chang hi uvin. Ukeng ni hon abol lou le kon abol ding ham na. Chong hi, ihetna sasa u, ihe uvin, ahivangin imacha ibol nom pouvin. Chi hi, ga ti mai le, tua hi henge, Meitei gal jong ahi e. Meitei gal jong inei uvin, gal dang dang nei pou te ti a jong hi. Imacha ibol ngam lou jong chu hin tin. Nagel vang cha dih tho na hi jong le min. Eiho khatvei bep seu hi tapon na. Nivei lang hi min, in le lou eihalpeh uva, in le lou neilou a tampi mi kium gam ta. Chong hi ga gel tu chana le chun thang tom tom um hen keima lunggel a chun. Chutobang thilbol ho hi apet pen kile thu chet chet hen lang apet pen kibol chet chet jeng le ti hi. Kei kalung hi jin hinla. Kei kalunggel, kagel vanga chu, lamkai lang hon apha ding le, hoi ding, adei jong hin tin. Chijeh a hi kei hin kasei nom chu imacha dang hipon. Ichen chen na hin bum bum in chen, ichen na khat, khu isat nom ta jong leu. In 200, in 300. Ti hin khu sat go tiuvin na. Lamkai lang bep hin dei pou ti. Lamkai lang bep hi kichu pou tin. Ajeh chu in 200, in 300, hin, tua hi ga, atam jong hi in kihal hong ga gel gel le. Ga ve ve leu chun. In hi in tam lou hin na. In 20 ham, in 15 ham, ti ham bep ma. Khoneo cha cha hi isem uvin. Imasang diu ive ji pouvin na. Imasang diu hong khu isat na le imasang diu hong hi vet ji ngai. Chijat jat hi kisem le tabang bang hi min einoise lou ding, mi hung lut ngam lou ding, ti hong hoitah kigel ngai hi. Khu isat thei mana, mo asat sat ding ding hi pon na, eimite hi. Khu mo a mo atam ei vang, khosunga cheng chu in 10 ham ahilou le, in 6, in 7 ham, in 20 ham ti ho bep seng un. Chia hi min einoise u, amaho hi, Chin kakibol le kilel pon ti tiu. Mi hin, ibulu di ta, Hoitah a vet u hi na. Hijeh chun chu hi, ga kisei tabang ho hi seilou ding kati jeh in la. Tuni chun kapohnat na jal a kei jong chu video hung ve lai ve leu chun na. Amaho hi a in u abon a kihal chai hitan, chuban le thil le lo ho vang ladoh man diu ham, ladoh man lou ding ham vang kahe pon hinla video hi ana ve u hiuvin na. Thusei chai ten video ho ve utin, a video sei a kona pohnatna thei tampi um in na. Mite hin einoise dan u, mite hin itobang a eibol ham, mite hin itobang a eimusit u tam ti jong hoitah chan, tuchung gal hi bep sei pon, nidang a kona hi mu thei soh kei uvin, hinla imu theina ban uva hi bol thei ahilou le toh thei inei pouvin na. Tuchung a hung ga ve ve leu chun, chu chi sanga khoh jo jo hi hin tu nalai ding. Chu chu umlouna dinga hi thil ipi bol ngai am, thil ipi toh ngai am ti hi, numei chapang hihen lang, chuban le lamkai lang hon jong nahet soh kei ding u hitan na. Chua hi min tabang a hin bol kit louna dinga ipi bol ngai uvam, ipi bol uva le min eini soi lou ding ham ti hi angai, ti hi angai mama jeng tan. Eiho hi ga sei dingin, min thil khat abol a le kisupport tona umlou. Min thil khat abol a le adem ding le aseise ding kichu thoi jeng. Ahivang kipang khom thei lou. Mi hin eiho strategy hoitah hi ahin na. Chijeh a eiho hi ga ti mai ipan khom thei lou jeh a min jong einoise u hiti kati nom in, amasapen a chu na. Ipan khom teng leu, ipan khom teng leu, koimacha hin eiho hi, chite hi noise thei ipoi ti hin gel doh ding in. Gal hi kicham hen ti le gal hi ha bol a bol ding hin. Gal hi ibol lou a le chamna kimu lou hen na. Gal ibol theina dinga chun gal hi bol ngai in, gal ibol lou a le chamna kiti ahilou le ipi kiti ima jouse umlou ding hin ta. Tua thil bol vang hi, masanga SA jong hi chong hi, langkhat in henge, del jong del doh nau te jong le. Tu ta dia hi, eiho kithukop lou val imacha hilou diu hin, tunia kaga houlim thei, kaga bol thei chun kapohnatna, tu chunga lang, Haijang langa ho, kapohnatpi in hinla bol thei, toh thei imacha kanei poi. Kei jong nahetsa ma bang kei jong hi, mi kamthem lou kahina bana, sei ding behseh jong kahe poi jong le kapohnatna jal a kachu. Kamthem lou sasa jong le, kapohnatna chu neokhat behseh doh nge tia hi, tunia hi video kahin sem hin, ipi hile, eiho tua pat a hin, kidem to pailhau tiuvin, lungkhat thakhat in natong khom u tiuvin, hile khan. Ima jouse eiho a dinga baisa ahi ti chu last pen a kaga sei nom hin tin, ahi jong le tunia dingin ka video bol thei chu hichan hin tan tin, abul a pat a itop chan a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, ipi hile, a video ana ve le, ana ve u tiuvin, na video ang neokhat kakoi in, hijeh chun video ana ve u tiuvin, ahi jong le tunia dingin hichan hin chai tange. Lai hi nuten ana hon u hi. Go, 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 go! An hon ding, an hon ding. On van he, apu se kitho ti hiu te. Lai ma nei lo hi. Chua hu, vohcha ni thi a, voh ani ni a asam u hi. Chainsaw handle hi. Chi hi paten asam uva, ahivanga ahona ding bel aum vanga hi, chi malcha me-el kanei lou u hi. Chi church office. Bona kalhah chai kei te. Street light jong bona kasih nei tai. Chu khu chang hi, chang pang akah. Houbung sum koina he chu khu. Lainat um valen. Chang hi chang mama, chang pang. Cho hi ei le. Thinghon. Bona hi thinghon hi. Bona ka lha chai ke. In jang khat chang hui doh talou he. Chang hu thinghon. Houbung sum veu te. Asung lang. Chi he houbung sum. Chu, chu, chu. Houbung sum he. Ama hi houbung sum chinga pang he. Houbung sum.